I dobrodošli ljudi na kanal OKT, kao što vidite. Ok. Pusi. Danas ćemo, nemam pojma šta raditi, jel? Šta ćemo raditi? Nešto? A bit će uglavnom zanimljiv vlog, vjerovatno. Pusi. Se vidiš? Šta piješ? Fast. Šta? Dobro. Okej. Gdje idemo sad? Koja je lokacija? Lokacija Makuća. Makuća, okej. Tvoja kuća. Igra ovaj playground već po sata, jebem po dupe. Pogledaj ga. Ko željen. Neće meni da da pička. Da pokaže šta je skill. Da. Pička. Da gledaš sam taj skill. Ajde. 360 C4. Kako ne može da to ne radi. Srušio jednu stepenicu, pogledaj kako sreća. Pazi, gledaj skill. Oh shit. Koji Shit, ovo. I onda edituješ ovako. Pa bolje bi ja edit. A šta bi ti? Edit. Ovo nije da edituje, nice. Pogledaj ta faca. Onda postaviš trap. Aj uliš da neće edit. Koji nubek se. What the fuck are you doing? Šta radiš ti, ne? Čuješ? Čuješ li ti? Alo? Pusi. Jel čuješ jak sad? Nešto nema kabla. Si provalio do sad. Čuješ ovo? Alo? Pusi. Kako se koncentriš, pička? A ne se ništa. Kako je to bilo? Pogledaj to bilo. Da, triple stepenice. Triple stepenice. Dobro, sad ti dobri daj. Ajde, tu ga knu, daj Bože. Sad po jednu pod usto. Oliš! Jerni. Niga. Štim hoću kako je. Dobre. Kovri. Dobre. Koji nubek, pogledajte te baze tamo od Astiju. Gledaj šta je. Bob Majstor. Hajde vidimo. Ovo bi trebao se zove Dusty Oxy. Dusty Oxić, tako. Pogledajte tu facu.
Nigger. I do not associate with niggers. Alo, zapečati si blockbustere. Pusi. Šta sam? Skrio si ga, ne može više da izađe blockbuster, izašao danas. Pogledaj. Evo ljudi, zagadi kuću, nek nam pokaže šta tu ima. Samo malo. Evo, tu imamo pacovi, imamo mišovi. Samo malo. Znači, ovdje uđemo. Tu nemamo ništa, naravno. Idemo ovdje. Tu imamo malo prozorčića, imamo ovdje terasicu, gdje to vidite. Pogled na Dastija. Pogled na pogled. I otvorite vrat. Oh shit. Otvorite vrate, znači ovdje prođete. Penjice ovdje imate. Malo oštećene stepince, ali ne. Izvinite. I tu imamo krov, ali to ću vam sad pokazati, moram sad izađemo. I da vam pokažem komplet kuću. Znači vrata zatvorimo obavezno. Nismo rođeni u čamcu. Tu mora i prozorčić. Znači evo Koliko kući ima prozore je. Oh shit, ne znam brat. Znači evo vidite. Šta želiš da nam pokažeš, Joks? Kuće. Izgled broj 2 ili 1? Molim? Ne znaš u arhitekturi šta to, aj beš. Upis. Aj iz ptičje perspektive, mi pokaži. Iz ptičje? Nemaš još materijal, pazi. A nije baš to, dobro, ptičje. Evo. To je to, aj. Sad ću ja, a? Znači bolje da napravim. Evo sad tebi. Si spreman? I da vidimo šta tu mali momak zna. Aja. Snimaj ovo majmune. Da vide ljudi šta je arhitektura. Šta ti? Idete, imate ovdje, what the fuck? Olo majmune, to je moja kuća. To je moja kuća. Gdje je moja kuća? Tvoja kuća tamo u pizdi imate. Evo vidite What ovdje, the fuck man? lepo predstavio. Imate ovdje, dođite, skočite, vidite. Momak znam skočiti. Holy shit! Gledaj sad. Bago je, brate. Ma nije. Idete u... Holy shit, what the fuck? brate! Bago je nešto. Nije do interneta skočiti. Idete... Sad lepo skočite. Imate ovdje terasicu. Ništa, ne, ajde, iz ptičije perspektivi. Dobro, imate gore, sad ću vam pokazati. Boli nas dupe šta imamo. Pokušaj da dođu. Jebem ti... sad je lakše. Idete ovdje ovako. Čekaj, zaboravim se. Šta sam se dobio? Gore je krov. Sad ću vam pokažem. Čekaj. Krov tako. Idete ovako. Jebem ti. Koliko loš. I krov, evo ga. Ptičja perspektiva. Vidite kakav je krov. What the fuck. I glasajte ljudi. Glasajte čija je lepša kuća, znači udao komentare. I eto, da vidimo čija je lepša kuća. Evo tamo od njega kuća, čekajte, vam pokažem. Evo vidite tamo. Tamo da je malo ispucao. Šetam ti po kući. Čovjek mi ruši kuću, alo bre.
Znači, to je ružno, tako. Glasajte, znači, ljudi. Ajde, peace.